Ажәамалқәа зегьы ирмалуп, зны иҳарамуп, зны иҳалалуп, зны инасыԥуп, зны иаџьалуп, зегь еизызго уи саркьалуп. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, уахь сызцозар, са сеибыҭоуп, зегь иреиӷьу абџьар сыҭоуп. Жәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом, иалнахыз далнахт, иаԥсам дабаӡом. Ирацәаҩын абас еиԥш иҟоу апоет иажәеинраалақәа ирыԥхьоз ахәылԥаз аҿы. Шьынқәба иԥхьарақәа захьӡыз аиԥылара мҩаԥысуан Баграт Шьынқәба ирҿиамҭақәа ирызҿлымҳау аԥхьаҩцәа алархәны. Дасу ииҭахыз, иаҳа игәы иақәшәо ҳәа ииԥхьаӡоз ацәаҳәақәа дрыԥхьон. Зны иааҭгыло, зны иқәас-қәасуа, аҵыхәа акәзар, асаара ишьҭасуа, џьара ишнеиуаз бга хәыҷык, аҵла ахьынтәи иаҳаит бжьык. Инаԥшызар, абна ҿықәан, аҟармаҵыс амахә иқәтәан, амахә акәзар, шәҭыла ихҩан, избан акәзар, ааԥынран. Зны ажәа, анаҩс ашәа, неимда-ааимдо иқәгылон Шьынқәба иԥхьаҩцәа. Амҳаџьырраа ргарашәа налыгӡеит арахь ааԥхьара змаз ашәаҳәаҩ қәыԥш Лера Адлеиԥҳа. Амилаҭтә библиотека аусзуҩцәа Шьынқәба иԥхьарақәа еиҿыркаалоит есышықәса, аха аамҭак азы уи ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ианрылага, иаанырымкылар ада ԥсыхәа ҟамлеит. Абар уажәы уи хацыркуп. Шьынқәба иԥхьарақәа шеиҿкаахаз аҭоурых атәы далацәажәон Борис Ҷалариа. Иазгәеиҭеит аԥхьаҟагьы ишацҵатәу ари аус. Ишьахәны иҩуеит ҳаԥсуаа, аха аԥсуала уанаԥхьо аҵакы иҵаулаӡаны еилукаауа уҟанаҵо. Убри аҟынтә иаԥхьалатәу абызшәа рӡтәӡам. Баграт залаҳхыз уи Баграт, Баграт иоуп. Уи макьана уи дихыҳәҳәо, Анцәа иҳәаат уи зегь ҳақәҳауа, аха Баграт иажәа ианаԥхьо, ауаа зынӡа ҽакны иҟало. Аԥхьаҩцәа идырбан жәлар рпоет ихаҭа иажәеинраалақәа дахьрыԥхьо авидеонҵамҭақәа. Убасгьы апрограмма иалан Баграт Шьынқәба изкны алитераторцәа рцәажәарақәа дырбара. Ешыра усҳәарҭаҿы ашәац дылакуп, ашәахтә изымшәеит ҳәа саб сгәы зырҳагахә. Иҷкәын сыбзиоуп, хәара сгылахәым, уаҵәы ашьыбжьаанӡа аԥарақәа рсырнамга, асҭаршын беигӡом, аҟаԥшь аԥсаӡа, Аҟәа дҟеицоит, уахәушәа иаԥҵа. Анаҩс апоет ихьӡ зху актәи абжьаратә школ аҵаҩцәа Шьынқәба иажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ажәакала, ирацәаҩын Аԥсни Ҟабарда-Балкариеи жәлар рпоет ирҿиамҭақәа рыԥхьара агәаҳәара змаз. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.